Bolesław Fleśmian, dziewczyna. Władysławowi Jaroszewiczowi, jego entuzjastycznym zapałom dla dzieł twórczych i szczerym wyczuciom czarów poetyckich. Dwunastu braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos, dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie, i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej. Łuka, więc jest. I nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat. I świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jeli w mury tłuc z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur dwunasty brat do jedenastu innych rzeczy. Ale daremny był ich trud daremny ramion sprzęk i usił, oddali ciała swe nastrwon owemu snowi, co ich kusił. łamią się piersi trzeszczy kość, pruchniają dłonie, twarze bledną. I wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną lecz cienie zmarłych. Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni I tylko inny płynie czas I tylko młot inaczej dzwoni I dzwoni w przód, i dzwoni w spak I wzwyż za każdym grzmi nawrotem I nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem A kto młotem O, prędzej skruszmy zimny głaz Nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze Tak waląc w mur Dwunasty cień do jedenastu innych rzeczy, lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera i powymarł jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera, i nigdy dość, i nigdy tak, jak tego pragnie ów, co kona. I znikła treść, i zginął ślad, i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, Mydłej nie poddały się żałobie, i same przez się biły w mur, huczały z same w sobie. Huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak waląc w mur, dwunasty młot do jedenastu innych rzeczy. I runął mur. Tysiącem ech wstrząsając wzgórza i doliny, lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, ich oczu ani ust, i jego w kwiatach losu. Bo to był głos, i tylko głos, i nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz, i żal, i mrok, i niewiadomość, i zatrata. Takiż to świat, niedobry świat, czemuż innego nie ma świata. Wobec kłamliwych jawnie snów, Wobec zmarniałych w nicość cudów, Potężne młoty legły w rząd na znak spełnionych godnie trudów, I była zgroza nagłych cisz, I była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, Kiedy ta próżnia nie drwi z Ciebie?